On passe maintenant à la deuxième partie de la question 1. Alors, on a calculé limite quand x tend vers moins l'infini de f de x, لقيناها كتساوي moins l'infini. Alors, l'étape suivante, donc خاصنا نحسبوا limite quand x tend vers moins l'infini de f de x sur x. Donc حتى كون ما عطاوناش هاد لا كيسيون نقدروا نتوقعوها. Donc حيت حنا دابا غاديين في الديمارش ديال لي برونش انفيني. Donc ملي كنحسبوا ليميت في l'infini ديال واحد لا فونكسيون كتعطينا l'infini, on peut rien dire. Donc on passe à l'étape suivante اللي هي الكالكول ديال limite de f de x sur x في l'infini. Donc حنا دابا راه غاديين في démarche. Alors égal. Donc كنعوضوا la fonction f de x بالexpression ديالها كتعطينا limite في moins l'infini de x plus 1 exponentielle moins x plus x moins 1 sur x. Donc شنو غادي نديرو هنايا؟ On va décomposer la fonction. Donc égale limite quand x tend vers moins l'infini de x plus 1 sur x fois exponentielle moins x plus x moins 1 sur x. Alors بالنسبة لهاد la limite غادي نمشيو ندرسو كل limite بوحدها. Donc في الكالكول لقيناها كتساوي plus l'infini. Donc on va expliquer pourquoi. أول حاجة limite de x plus 1 sur x. Une fonction rationnelle كناخدو أكبر أس على أكبر أس في l'infini. Donc égale limite moins l'infini de x sur x كتسامبليفي ب x كتبقى لينا واحد. Donc limite égale à 1. Et limite de exponentielle moins x. Donc كيف ما شفنا سابقا قلنا هي l'inverse. Donc limite de 1 sur x moins l'infini. شنو هي limite ديال exponentielle x moins l'infini قلنا هي 0. Donc puisque exponentielle est positive donc غتكون عندنا 0 plus 1 sur 0 plus راه هي plus l'infini. Alors d'abord le premier terme ديال la fonction عرفنا لي limite ديالو donc هي plus l'infini في واحد. Alors plus l'infini في عدد في واحد كتساوي لنا plus l'infini. Donc بقات لينا ليميت وحده اللي هي x moins 1 sur x في moins l'infini la même chose. Donc حتى هي fonction rationnelle كتساوي limite de x sur x كتسامبليفي ب x كتبقى لك واحد. Donc دابا ليميت شنو كتعطينا plus l'infini plus 1 اللي هي plus l'infini. L'infini زدتي على أي عدد كتبقى l'infini. Donc voilà pour la première question. On passe maintenant. Donc la question اللي غتجي automatiquement من موراها قلنا هي l'interprétation géométrique. حيت لي ليميت اللي كنحسبوا لي ليميت راه مباشره كيقول لنا اعطيني une interprétation géométrique. C'est-à-dire شنو هي l'interprétation géométrique؟ راه هما لي برونش انفيني يعني سواء المقاربات ولا الفروع الجمعيه. دونك شنو غادي نجيو نديرو دابا؟ on va نديرو واحد الريزومي ديال داكشي اللي شفنا في la question précédente. Donc qu'est-ce qu'on va écrire? Donc نكتبو puisque limite في moins l'infini de f de x كتساوي moins l'infini. donc هذه أول حاجة. جينا قلنا حسبنا limite في moins l'infini de f de x sur x. donc لقيناها كتساوي plus l'infini. donc نذكر دابا الخطاطات ديال لي برونش انفيني. donc شنو غادي تكون عندنا دابا في هذه الحالة؟ alors c'est les f admet une branche parabolique de direction l'axe des ordonnées. donc au voisinage moins l'infini. Donc ملي كتعطينا limite de f de x sur x كتساوي l'infini كنقولوا branche parabolique de direction l'axe des ordonnées يعني محور الأراتب. ممكن أيضا تعطينا limite de f de x sur x كتساوي صفر كساعة كنقولوا branche parabolique de direction l'axe des abscisses محور الأفاصيل. تقدر تعطينا كتساوي عدد إلا عطاتنا عدد a هنا باقا une troisième étape اللي هي الكالكول ديال limite quand x tend vers l'infini de f de x moins ax. donc هنا كاين دو شوا سوا كتعطينا l'infini لا عطاتك l'infini كتقول branche parabolique de direction la droite d'équation y égale à ax. donc droite passante par أصل المعلم لأنها دالة خطية. سوا كتعطيك عدد b ديك الساعة كنقولو أن CLF admet un asymptote oblique d'équation y égale à x plus b.
دونك بالنسبه لاسيمبتوت اوبليك دونك غادي تكون عندنا في لا كيسيون سويفونت طالبين منا calculer limite quand x tend vers plus l'infini de f de x et limite de f de x moins x moins 1 دونك حيت كاينه une autre propriété هي اللي كيعتمدوها في الامتحانات بزاف pour montrer que CLF admet un asymptote oblique اللي هي غنشرحوها فيما بعد. المهم دابا نشوفو لي ليميت. alors limite quand x tend vers plus l'infini de f de x اول حاجه دونك انا خصني نتذكر لي ليميت ديال اكسبونونسيال plus l'infini نعوضو دونك limite quand x tend vers plus l'infini ديال f ل x نعوضو بالداله دونك هي x plus 1 exponentielle moins x plus x moins 1 شنو غادي نديرو هنايا غادي نشرو دونك غنشرو اول حاجه دونك ايغال ليميت plus l'infini x fois exponentielle moins x plus exponentielle moins x plus x moins 1 دونك غندرسو كل حاجه بوحدها دونك عطاتنا كتساوي plus l'infini pourquoi car limite ديال x exponentielle moins x دونك قلنا exponentielle moins x ديما هو الانفيرس ديما كتقلبو كتولي هي x في واحد على exponentielle x دونك البسط في البسط المقام في المقام كتبقى لينا ليميت بلس لانفيني ديال x على exponentielle x دونك تساوي صفر. علاش؟ حيت كنعرفو بان الليميت هادي ليميت اوزيال ليميت كون x تون فيغ بلس لانفيني ديال exponentielle x sur x راه كتساوي بلس لانفيني دونك هادي نهاية اعتيادية. هاد النهايات الاعتيادية بصفة عامة خاصهم يتحفظوا دونك حيت هما اللي كنجبدو منهم النهايات اللي كيكونوا عندنا في التمارين بحال مثلا هادي راه ليميت اوزيال ليميت دو exponentielle x sur x كتساوي بلس لانفيني حفاظة. علاش دابا قلنا x sur exponentielle x كتساوي زيرو؟ حيت الا لاحظتي بان هي المقلوب x على exponentielle x هو المقلوب ديال exponentielle x sur x دونك بحال قلنا x sur exponentielle x هي واحد على exponentielle x sur x تعوض ليميت ديال exponentielle x sur x بالريزولتا ديالها دونك اللي هي بلس لانفيني كتلقى واحد على بلس لانفيني اللي هي صفر اي عدد على لانفيني هو زيرو دونك فوالا on passe limite ديال exponentielle moins x déjà trouvé donc égal à 0 حيت هي واحد على exponentielle x بلس لانفيني وشحال كتساوي ليميت ديال اكسبونونسيال في بلس لانفيني كتساوي بلس لانفيني بحال عندي دابا واحد على بلس لانفيني دونك على داكشي كتبت ايغال زيرو اي اكس ليميت ديال اكس موان 1 في بلس لانفيني دونك اكبر اس كنعوض كنلقى هي بلس لانفيني دونك دو résultat alors limite de f de x plus l'infini égale à plus l'infini. Maintenant je calcule limite de f de x moins x moins 1 دونك هنايا غادي نشد الداله غادي نقص منها x moins 1 غادي تسامبليفيا ليا x moins 1 مع x moins 1 غتبقى ليا x plus 1 فوا exponentielle moins x اللي هي صفر ديجا لقيتها في لا كيسيون بريسيدونت يعني غتعاود تنشر x في exponentielle moins x واحد في exponentielle moins x دونك غادي تكون هي ليميت ديال x في exponentielle moins x plus exponentielle moins x ديجا حسبتي هادشي الا رجعتي راه غتلقى ديجا حسبتي دونك مباشرة النتيجة تساوي صفر. غتجي دابا دونك ها هما كار ليميت دو x fois exponentielle moins x égale à 0 plus l'infini et limite de exponentielle moins x plus l'infini égale à 0. L'interprétation d'abord géométrique شنو لقينا دونك لقينا بان limite plus l'infini égale à plus l'infini donc on peut rien dire عطاونا نحسبوا limite de f de x ناقص x ناقص واحد لقيناها كتساوي صفر. on se rappelle بواحد la propriété donc يقول لنا si limite quand x tend vers l'infini de f de x moins ax plus b égale à 0 كنقص واحد المعادله ديال المستقيم وكتلقى كتساوي صفر. alors شنو ممكن تقول CLF admet une asymptote oblique مقارب مائل d'équation هو y égale à x plus b. في l'exemple ديالنا شنو هي ax plus b هي
x moins 1. Donc la droite d'équation x moins 1. Alors j'écris puisque limite plus l'infini de f de x égale à plus l'infini, et on a trouvé que limite de f de x moins 1 égale à 0, donc الخاصية ديال المقارب المائل. Alors automatiquement c'est le f admet une asymptote oblique d'équation y égale à x moins 1 au voisinage de plus l'infini. يعني إلا كنتي فاهم مزيان لي برونش انفيني حتى لي ليميت تقدر تلقاهم مادام هما طالبين منك اف دو اكس ناقص واحد المعادله ديال المستقيم، دونك مباشره خاصك تلقاها كتساوي صفر، حيت من بعد في لانتربريتاسيون جيومتريك غادي خاصك تلقى اسيمبتوت اوبليك. دونك خاصني نكون ان بو انتيليجون في لا ريبونس ديالي. On passe la question suivante. Montrer que pour tout x de R, f' de x égale g de x sur exponentielle x. La dérivée de la fonction f غتساوي ليا g لx la fonction ديال la partie الأولى sur exponentielle x. بالنسبة لا dérivée donc هما قالوا لينا بأن خاصنا نلقاو f' de x كتساوي g de x sur exponentielle x. دونك عطينا شحال كتساوي اف بريم. حتى الا ما لقيتش الجواب نقدر نستعمل هذه النتيجه للاجابه على الاسئله المواليه. par exemple pour déterminer les variations de la fonction f. واخا ما لقيتيش مثلا استعصى عليك الامر وما لقيتيش لا ريبونس تقدر تستعمل هذه النتيجه، تقدر تخدم بهذا السؤال. دونك كيفاش غادي نديرو باش نلقاو لا ديريفي دو اف؟ Donc, شوفوا بعدا la fonction هي la somme ديال deux fonctions x plus 1 في exponentielle moins x زائد x moins 1. Donc la dérivée x ديال x زائد 1 في exponentielle moins x هذا راه جداء دالتين x زائد 1 مضروب في exponentielle moins x. donc هنا تقدر تزقلها في الجواب حيت الدالة هنا غادي تستخدم الخاصية ديال اشتقاق جداء دالتين u fois v le tout prime هي u prime v زائد u v prime. donc مشتق الدالة الأولى في الدالة الثانية زائد الدالة الأولى في مشتق الدالة الثانية تبادل. alors ce qui va donner f' de x égale غادي ندير x زائد 1 prime في exponentielle moins x plus x plus 1 عاد exponentielle moins x prime. هذه الأولى عاد غدير بلس x moins 1 prime. donc طبقنا la relation ديال le produit de deux fonctions. دابا الاشتقاق نحسب شناهي لا ديريفي ديال x plus 1 هي 1 دونك كتبقى هي 1 في exponentielle moins x دونك هي exponentielle moins x زائد x زائد 1 لا ديريفي ديال exponentielle moins x x ملي كتكون عندي exponentielle u de x prime كتشد الدالة اللي في الأس كدير ليها لا ديريفي. دونك شناهي الاشتقاق ديال moins x هي moins 1 دونك كتشد ليا تما واحد موان في الدالة نفسها في exponentielle moins x. استخدمت الخاصية ديال exponentielle u de x prime égale à u prime de x fois exponentielle u de x. donc plus la dérivée ديال x moins 1 la dérivée de x اللي هي 1 la dérivée ديال 1 هي 0 دونك بقات plus 1. je développe هاد l'expression غتبقى ليا exponentielle moins x moins x exponentielle moins x moins exponentielle moins x plus 1 نشرط x زائد 1 في ناقص exponentielle ناقص x. غادي ندير une simplification exponentielle moins x غتمشي ليا مع moins exponentielle moins x دونك غتبقى moins x exponentielle moins x plus 1. غنبدا بالعدد اللي هو بوزيتيف 1 moins x exponentielle moins x. حسب دابا الاشتقاق وكلشي ولكن باقي ما لقيتهاش كتساوي g de x sur exponentielle x. مازال خاصني نديفلوب دونك غندي تما exponentielle moins x هو l'inverse دونك غتولي 1 ناقص x على exponentielle x
غندير حتى واحد المقام، دونك غنوحد المقام واحد هو اكسبونونسيال اكس، غادي نلقاو اكسبونونسيال اكس موان اكس سور اكسبونونسيال اكس. دونك نشوفو البسط هو الا رجعت لا بارتي 1 دونك هي لا فونكسيون جي، d'où f' de x égale g de x sur exponentielle x. Donc, هذه هي la résultat. Alors, pour la dérivation, نرد البال les propriétés. Donc, حيت كاين هنايا ملي غادي يجي يشتق x زائد واحد باكسبونسيال موان x ما غاديش يرد البال بانه كاين واحد الخاصيه ديال الجداء كتعطيني التبادل. كاين اللي غيدير الاشتقاق ديال الداله الاولى وفي الاشتقاق ديال الداله الثانيه، وهو خطا، ما غاديش تلقى النتيجه المطلوبه. دونك نردو البال. On déduire que f est strictement maintenant croissante sur R. بالنسبة la monotonie, كنرجع la dérivée, on a f' de x égale g de x sur exponentielle x. Donc, je كنعرف على exponentielle. Exponentielle de x est supérieur à 0. Donc, نشوف إشارة البسط إشارة المقام. المقام اللي هو exponentielle positif خاصية نبقى عاقل عليها. g de x دابا. Donc, لقيناها في la question ou bien la partie 1 لقينا بأن g de x supérieur égal à 1. La question اللي استعملنا فيه la valeur minimum. واحد est supérieur strictement à 0. Donc, البسط موجب المقام موجب. Donc, la fonction f' est strictement positif. Donc, f est strictement croissante sur R. Donc, la question suivante, le tableau des variations. Donc, غادي نجي نحط ليه النتائج السابقة في جدول. Donc, x من moins l'infini plus l'infini, le domaine de définition, R. f' كيفاش لقينا le signe لقيناها positif strictement. Donc, f sera strictement croissante. نجي دابا نحط les limites اللي لقيت aux bornes de d de f, c'est-à-dire limite moins l'infini de f déjà calculé لقيناها في moins l'infini, et limite plus l'infini حتى هي لقيناها plus l'infini. Donc الجدول منطقي. دونك غادي الدالة التزايدية طالعة من moins l'infini طالعة ل plus l'infini. كون لقيت مثلا كون ما لقيتش لي ليميت صحاح غادي نلقى une contradiction. دونك الجدول عندي مضبوط.